بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нохчийчоь чохь Ӏаш болу пекъар нах, хӀей хьоме махкахой, АллахӀ дехьа ас шуьга дехар ду шуна, ларлуш хила, хьежаш хила, Ӏалашо. АллахӀ декъала войла Юсуф Тамерлан тезетехь аша дӀааьлла долу дош, аша дӀагайтина долу доьналла шайн керахь долу цӀена бусалба догнашца, шайгахь гӀазкхий хьакхарчийна шайн и боцу безам аша и дӀагайтарий, и тахана цӀахь йолла Путиний жӀаьлешна, цара и ловш дац, цундехьа дӀадахана 10 шарахьа онда болх бина бу цара. Аша и дӀагайтина болу бартий, аша и шайгахь боцу безам дӀагайтарий, и ца хилийта. Онда болх бина бу цара. Цундела уьш тахана бӀаьрзбойла хир бу шуна. Цара хӀинцалца еш йолу спектакль йолура, цара эккхийчу йолу паник ю сих-сиха Нохчийчоь чохь. И шуьга Юсуф вуьцвалийти, Юсуф тезетехь хилларг дицдалийта, цара хӀинца цхьанхьа цхьа хӀума эккхийтиний, я эккхийтар йолуш, я цхьана маттахь тӀелата гӀиртиний, дакханаш вахьдехкаш бераш байа мега шуна. Шу кортош дӀабахьа, шу ойнаш яржае, шу дегнаш чу юху кхерамаш тийса. ХӀунда и церан болх бу, и церан бизнес ю тахана. Иза бизнес бахьана долуш уьш хьаялийна а ю, иза болх бахьана долуш уьш латтош а ю. И церан бизнес дӀаялахь, шайн хӀун хир ду хаьа царна. Юсуф тезетехь АллахӀ декъала войла. АллахӀ ялсаманехь, Фирдосехь, пайхамарш юккъахь, шахӀидаш юккъахь АллахӀ сий дойла Юсуфе. Шайн дахарехь масал дара и. Шайн вел дӀавелчи Делан пурбанца масал хилар цунах. ХӀунда? Ден новкъа тӀехьа шайн даг чохь АллахӀ сийлахь аьлла лелаш хила волу дера и. АллахӀ сийлахь бохуш лелаш хила волу адам Делан дукха веза, дагахь бакълена Делан даг чохь ду гуш долу дера. АллахӀан дукха дезна долу адам Дала маликашна везийти, адамашна везийти. Адамашна муха веза валар, цо массарна гера. Азаллехь дийна, со дийна а волуш, суна цкъа а ца гина долу тезет, я цкъа а Кавказехь иштта вовшах кхеташ адамаш, суна цкъа а иштта сурта я меттиг ца гина суна. И тӀедогӀуш долу шерашкахьа вай тӀаьхьенаш дийцар долуш ду и. Эцу Юсуфи тезетехь яьккхина йолу видеош га мел гу, вай тӀаьхьашхула тӀаьхье хьалакхуьуш долу чкъураш хоттур долуш ду. ХӀара адамаш хӀунда дихкина ду? ХӀара хьан тезет ду? Къонах Юсуф бохуш дӀавийцар волуш ву вай. Юсуфи карахь реклама яцар, ла миллиардашкахь ахчанаш дацар, я шен кинош чохь гайта а ца гайтар цо. Амма тӀаккха и цо деана долу доккха халкъ. ГӀалгӀай махкара, Гуржий махкара, Дагестанера, Европера, Турко махкара ша варг цу Юсуф тезетехь хила дӀавахи цунна. АллахӀ сийлахь аьлла новкъа тӀехь волу тагана. Ахмат сийлахь аьлла волу некъа тӀехьа, Нохчийчоь чу яхкина йолу хьакхарчий, гӀазкхий, нохчий бусулба нах байа, уьш йийна аьлла, царна сий-ларам беш, статью царна уьш йиц ца ялийта, жӀар хӀоттийра. Иза жӀар хӀоттийна ерг, иштта къонах тагий тезета даийтина, кхин эхь ца хеташ, ши киг хьалаайина дуьхьа деш ю. Цо хӀун дуьхьа дина суна ца хаьа. И цунна дуьхьа деш вар, я цунна тӀехь дуьхьа деш вар, со ца кхета цунах. АллахӀ юьхьӀаьржа хӀоттавойла хьо, ахь тхо юьхьӀаьржа хӀоттийча санна, алий те ахь? Дала кхалъехьара хьуна. Вайн юккъахь къийсамаш мел гӀаттачий, вайн юккъахь дегазалаш дӀаӀушаш даржош. И цӀахь йолу жӀаьлеший, церан жӀаьлеший жӀаьлешо, и ялийна йолу жӀаьлеша цара вайн юккъахь хӀуъа лелийчий, цхьа Ӏовдал мунда диктатор ялийчий, яккхий анди бумнаш етташ цара вайн тӀехь хӀуъа къизалла лелийчий, вайн тӀехь аьлчий Нохчийчоь чохь долу пекъар халкъан тӀехь, иццул мел зулам лелийчий, мел къизалла лелийчий, тӀаккха борш онда цӀена бусулба нах. Иштта дийнахь дӀахӀоьттичу хенахь, бӀаьргачуьра хи далар бен кхин меттиг яцара цигахь. АллахӀ сий дойла шу цига тезете мел вахана волу таг. Иза тезетехь мел бусулба таго баккхина болу ког Юсуфан меле бойла АллахӀ. Шайх бахьана даьккхина, Деле пурбанца. Шайх бахьана даьккхина, иза тезетехь цо и адамаш вовшах тийхи цо. Шайн дахар долуш вара и Юсуф. Таханлерчу дийнахь Юсуфий нах, гергара нах, хӀуъа бахахь, я цаьрга хӀуъа алийтинехь, хӀара ала, важа ала бохуш, Эчкериций вара вацарий, хьенедарг цунца вацарий, кхин хӀумма да дацахь, вайн билггал хаьа, Юсуф Ахьмад Сийлахь некъа тӀехь вацарий. Кхин хӀумма да дацахь. Амма Юсуфан и цӀераш ца йовзара, и тобанаш ца йовзара. Юсуфан ден некъ бовзара. Ден некъ тӀехь Юсуфа бусулба зуда хьийзийна йийна дера. Делан чӀир дара и. Дала шайн чӀира Юсуфхула чекхдаьккхина. Юсуфе каялийтина. Тхуна массарна деша долу дуьне санна Юсуф вара дуьне дезаш, шайн дахар долуш, шайн кай йолуш, шайн хаза бакъехь кӀант вара Юсуф. Шайн дахарехь тахана дийна болуш нах бу, Европехьий, Турко-махкахьий Юсуф царна гӀо дина. Ахчаций, бохчаций, дӀавахар, схьавахар, къайлаваккхарций. Говза кӀант вара Юсуф. Дика кай йолуш вара Юсуф. ТӀаккха и шайн долу дахар дӀа а тасса, цхьа некъ бара цунна корчохь. Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах. Аллаху мавлана ва ла мавла лакум. Делан новкъа тӀехьа, Делан чӀир екха, хьакхарчий юккъара ца хьакха дуьне тӀера тӀегӀа йоккхур ю аьлла араволу Юсуф. Иштта сийлахь некъ, иштта цӀена некъ, иштта къонах стаге валарий, цо шен дахарехь баьккхина болу некъий, цо шен тӀехьа дитина долу тезетий, иран дӀа ца дахийта, цунах масал дай вай тӀаккха. Вайн цкъа а ца меттара вай къам вовшах кхетар ду. ГӀалгӀай нохчий къастийна, Хаси-Юрт нохчий къастийна, нохчаш юккъахь вовшах къастийна, вайн юккъахь лаьттанаш, дакханаш юккъахь дегазал дина, тайпанаш, тукхамаш юккъахь дегазал дина, багахь бийча болу мотт юккъахь дегазал дина, вай дин юккъахь дегазал дина, дин юккъахь тобанаш кхоьллина, цара и еш система, цара и беш болу онда болх миллионашкахь ахчанаш луьйш, и тахана Юсуф тезетехь хилла долу сурт ца хилийта шерашкахь болх бина цара, амма Дела массерал воккха ву. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Массо а маттехь Аллаху акбар! Хьо хӀун ю я Делан хьалхахь? Цхьана шайх лай юккъара пекъар таг, цунах бахьана далийтина Дала, шу голаш вовшах муха еттаялийтий. ХӀунда шух дагахьа Путин сийлахь лелаш ю шу дукха хӀуманаш. Шу керста нахий жӀаьлеш ю. Цундела дӀабечаш болу, стигалахь болу мозо кхерор йолу хӀумаш ю шу. Аренашкахь болу нохчий, бусулба нах. Аллахь дехьа. Гирий шуна Юсуф тезетехь хилларг? Вовшах кхетта долу адамаш, вовшах къистина йолу тайпанаш вовшах муха кхийтий? Барт болу бохург Юсуфий тезетехь билгало гира вайн я ца гира? Юсуфо динарг вайн далур дац. Юсуфо кхачийна йолу къоналла вайн далур дац. Уггар кӀел вайн далуш дерг Юсуфий тезетехь. И вайн, и хаза мерза, и буьрса, и хаза чӀогӀа барт дӀакхачабе карах дер ду вай. Тахана дийна дӀа язош ерг, олуш дерг, Ӏуьттуш ерг, вай йиш йолу ойла, ас олуш дерг, ас аьлча хӀун пайда бийр болуш бу? Хьо тахана Делан мостагӀий хьакхарчий, гӀазкхий хьакхарчий юккъахь дакъа лаца лелаш вуй хьо, кхочубе хьайн некъ. ДӀаала, Ӏуьттарш е, дегазалш де, кураллаш лелае, хьайна хьай бакъбен ма хета, хьо тӀаккха царна юккъара ву хьуна. Хьо нисса гӀазкхишна лууш дерг деш ву хьуна хьо. Хьо тобанаш кхоллуш, хьо окхунна муртад бохуш, хьо окхунна мунафикъ бохуш, хьо окхунна кафир бохуш лелаш вуй? Хьо царна юккъара жӀаьла, церан жӀаьлеш юккъара жӀаьла ду хьуна хьо. Ваций хьо. Къонах вуй хьо. Бусулба. Бусулба къонах вуй хьо. Хьайн олуш дерг хьайн къоман пайдане дерг ма алахь, хьайн пайдане алуш доцург хӀумма ма алахь. Барт бе хьажахь. Масех шо хьалха соьгара бехк боккхуш, ша YouTube чохь видеош чохь къамел дарий, аренашкахь митингаш ярий, суьрташ айъярий, суна дош хӀунда ца хета? Я со цунах хӀунда ца оьшу? Я суна доккха хӀума хӀунда ца хета? Я и нахана доккха хӀума хетчий, и ца ловра ас. ХӀокху хьола тӀекхачча вай тахана дош аьлчий доккха хӀума хеташ нахана. Нах соьгара нах бехк баьккхичу хенахь, сан уллехь болу нах. Хьуна хӀун дан, хьо хӀун дан гӀерта, хьуна хӀун далур ду моьтту хьуна, кхин хӀумма дан ма дац вай, дан хӀумма дац вай аьллачу хенахь. И яьккхина йолу цӀе Юсуф цӀе яра ас. Биш болу болх, цецвоккхуш волу болх, Юсуф болх санна хила беза, я хила ца беза. Совнах дерг, тӀехь дерг, тӀехь дош дерг а, дош ца хета суна. Цундела ца хетара цунна дукха хӀума. Юсуф дара сан масал. АллахӀа сий дойла Юсуфий. Вай цӀахь болу вежарий, вай цӀахь долу къам. АллахӀа шуна юккъехь тӀом беш волчунна нахьалц хӀоттийла. Шуна юккъехь дегазал дезаш верг, шуна тӀехь Ӏожалла езаш верг, шуна тӀехь къизалла езаш верг, шу паргӀат дахийта лууш воцучунна АллахӀа цкъа а ког ма хӀоттабойла, АллахӀа цунна цкъа а геч ма дойла. Я и цӀахь йолу жӀаьлеший шуна юккъехь церан ка ма яккхийтийла. Я цара лелош долу хӀиллаш, я цара лелош долу зулам, царна царна тӀехье, церан дезал тӀехье, церан дезал тӀехьа АллахӀа бекъам бойла царна. ВаллахӀи, ву со кхераш тахана цара лелош долчунах, цара дагахь корта чу диъна долу хӀуманашах. Юсуф вицвалийта, Юсуф тезет дицдалийта. Тахана церан багахь йолу жӀаьлин цергаш ира яьлла, хӀинца ара йолуш хуьлу уьш хӀуманаш. Ларлуш хилалаш церах, Ӏалашо церах. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.